Go. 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 Ay, ay, ay. Straight. Tapin. Just tapin. Tapin ha. Jump. Nice. Just tapin. Go. Cha, cha, cha. Go. Balik, go. Go. Just straight. Tapin. Just tapin. Tapin ha. Jump. Nice. Just tapin. Go. Cha, cha, cha. Yun, what's up? Ngayon tuturuan ko ngayon sa idol kasi sabi niya sa akin, boy, tato, pakituro po at saka gusto ko matuto yung suntok na pinakamalakas. At saka kasi gusto niya talaga, isang suntok lang, gusto niya, matulog agad yung mga kalaban niya. Hindi daw abutin nga mga 3 minutes, gusto niya 1 round lang daw nga 1 second lang, kaya mo? Gusto mo? Kaya? Kaya mo ka? Pero wag mo sabihin nga matatalo ka kasi alam mo naman, si Boy Tato yung nagturo sa'yo. Alam mo ba, si Boy Tato walang talo pa sa laban. Laging panalo si Boy Tato. Ang dami yan. I-continue rin ito. Ha? Jump. Jump. Straight. Just straight. Just straight. Just straight. Just straight. Hook. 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 Tapir. Go. Just straight off. Go. Go. Just straight. Tapir. Just tapir. Tapir ha. Jump. Nice. Just straight tapir. Go. Cha, cha, cha. Go. Balik. Go. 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 Ay, ay, ay. Naran. Ay, go, balik. Ay, nagabi. Ay. Apir. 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 Go. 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 Nice. Go. Apa? Jump. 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 Go. Break. Go. Just rito. Just rito. Kabir ka ha? Pagok mo ko? Kabir. Yan ka. Okay? Okay? Just rito. Go. Cha. Let's go. Cha. Go. Cha. Go. Yo. Go. I-block. Just straight. Just ito. Just ito. Cha. Go. Cha. Relax time. 3 minutes lang. Karan. Relax. Magay, delikado yung kontra. Wala ko ipot. Delikado yung kontra doon ba? Hindi kita puman doon.